Virus Disease 2019 o COVID-19 sa Estados Unidos, Asia ni Europa, dalan sa pagbukas ni insenihan. Inisigon kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na dapat isipon kan gobyerno na mas dakula ang tsansang maglangkaw ang bilang kan kaso ng COVID-19 sa pagbukas ni mga sinihan sinibapang negosyo sa nasyon. Paliwanag ni Zubiri, ang 50% kan kapasidad sa sinihan, yon delikado, imposibleng maging rason na paglakop ng virus sa paagi kan pag-abo sin pagbawon. Dagdag pa ni Zubiri na maging ang simbahan may peace be with you sa mga tao alagad daipig respeto na COVID-19 be with you na palan ini. Sinabi man ni Senador Grace Poe na kaypon pag-adalan nin marahay kan gobyerno ang ipapautob na regulasyon sa mga establishmentong bubukasan aro kan bagong filtration kan air condition para bako recycle dan paros kan mga tawo digdi. Maski ngani para ini sa pagbangon kan ekonomiya alagad para kay po asin Zubiri magkakanagusto ng ipautob ini sa mga lugar na may hababang kaso nin virus. May arestado si Jomar Bien, may dagdag na istorya. Jomar, kamen. Posibleng sa mga maabot na aldaw, maglalaog na sa sentro kan Santo Domingo ang mga modern jeepney na nagbabiyahe sa rutang Tabaco, Legazpi and vice versa. Ini ang sinabi ni Mr. Alex Banyares, ang presidente kan Talent Transco o Tabaco Legazpi Transport Cooperative Incorporated, sa pagsasabi na sulamenteng sa indang kooperatiba na tawanin prangkisa na magbiyahe sa naunambitan na rota. Pig-antisipar ka na unambitan na presidente kan Talent Trasco ang posibilidad na ma-phase out ang mga lumang jeepney atin ang matatada na magdadalagan mga modern jeepney kung kaya sa iyang ipinagkukonsiderar na ang sa indang kooperatiba ang maglalaog sa naunambitan na banwaan. Sa presente ang mga jeepney o modern jeepney iyuan sa diversion sana nagagi asin dahil pa man naglalawag sa naon ng bita na banwaan alagad ang posibilidad na ini umagi duman dakula susog sa okay Mr. Banyares. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Bukas ang Department of Trade and Industry na ipag-oktaba ang pagbubukas ni mga sinihan sa laog nin duwang simana sa mga lugar na nasa erarom kan General Community Quarantine aro kan Metro Manila. Inang kasimbagan ni Trade Secretary Ramon Lopez bilang kasimbagan sa apelasyon kan mga alkalde kan Metro Manila maski ang madesisyon sa isyong ini iyon Interagency Task Force. Sigung kay Lopez, pigrespeto ninda ang desisyon kan Metro Manila Mayors lalo na tagusto kan mga ining maging maingat asin obserbaran panin nagkaparang simana ang magiging dalagan kan COVID-19 cases. Siriman, tinawanin doon ni Lopez na makakatabang ang pagbukas ni mga sinihan para mapakasog ang ekonomiya ka nasyon kasunod man kan pagbaba kan kaso ng COVID-19 kan 2020 dalan sa implementasyon kan quarantine tanganing malikayan ang paglakop kan virus. Matriumpuman uncalibrated asin ligtas na pagbabakuna sa mga dakol na sektor dalan ta nagbababa na ang kaso ng COVID-19 kung saan ang momentum dapat may pagpadagos para makapagtaon ng mas dakol na trabaho sa mga Pilipino. Lalo pang pinakusog kan Philippine General Hospital ang mga preparasyon asin requirements na kinakaipuan para sa vaccine rollout kanasyon. Kasunod man ini kan pigdalauman na pag-abot sa nasyon ngunya na simana kan primerong batch kan COVID-19 vaccine. Enot ang nagkondukta nin simulation exercise ang PGH bilang parte kan preparasyon kini para sa pagbabakuna kan frontliner asin ang maiwas na vaccination rollout sa bilog na nasyon. Sinabi ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario na nagkakaigwaman sinda ng pag-aadal asing paragos na dry run sa inoculation program kung saan 5,000 na health workers ang nakapagparehistro. Kay bana sa apat na lakdang kan adapted process ang simulation para sa pagbabakuna
ang registration kan mga individual na gusto magpabakuna asin kay puan mag-sign up sa sendang programa. Nagsumiter na ni reklamo ang Department of Tourism laban sa anom na turistang nameke kan sendang COVID-19 swab test result para sa namakalaog sa Boracay Island kanakaaging bulan. Sigun sa DOT, padagos asin pa otro ang sendang pagarumdom sa mga turista kontra sa pamemeke nin resulta kan swab test. Dahil digdi, nagsumiter na ng kaso ang ahensya kontra sa nasambit na mga turistang naghahali sa Manila kung sa laog kung saan ang mga inienot nang nakonfirmar na positibo sa COVID-19. Meras na welcome ang kay DOT Secretary Bernadette Puyat Romulo ang naging direktiba kan Department of Interior and Local Government sa Philippine National Police na arestaron ang siseman na mapapatunayan na namemeke kan sendang COVID-19 test result. Nagdalaom si Senador Sherwin Gatchalian na pwede nang magkondukta ng face-to-face classes sa sobra sa 400 na lugar sa nasyon na dailan ng kaso kan COVID-19. Dapat na pag-adalan na kan mga magkakanagong ahensya sa sektor kan edukasyon ang posibilidad na diit-diit nang magbukas ang mga eskwelahan. Sinabi kay na may ginibo ng pagbabago sa COVID-19 protocol ang Interagency Task Force. Sinabi niyang pwedeng ikonsiderar kan DepEd ang napadiit-diit na pagbolta sa eskwelahan kan mga estudyante o ang 50% na operation kan mga classroom. Kanakaging Disyembre, binawi ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbalik kan face-to-face classes sa nagkaparang lugar sa nasyon dapat pinuunana kanakaaging bulan. Ipinaliwanag kan Department of Health na kamautan kan desisyon kan Interagency Task Force na kan exemption sa mandatory testing asin quarantine protocol sa mga opisyales kan gobyerno na dai maatraso ang sendang transaksyon. Ini kasunod kan mga informasyon ng mga local government units na dai pigtutugutan na makalaog ang ibang opisyales kan gobyerno dalan sa kaipuan pang magpa-quarantine sa lugar. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na reiman minahaloy ang mga opisyales ng gobyerno sa pigdudumanan na lugar alaga dapat manggararay sunodon ang minimum health protocols. May aras nanto si Ans Galera may dagdag na istorya. Ans, kamen. Hello. Right, Ans. Go ahead. Ng Banwaan sa probinsya ng Albay, ang konsideradong protected zone sa ilang na African Swine Fever kan mga origo ng ASF. Sinabi kan Albay Province ng Panganot ng Dr. Pancho Peña na ang Banwaan na sinabi sa probinsya ng Albay, iyon lang ito kasi tapo. Matang ang mantinidong zone, iyon may naot, Pulanggi, Owas, Ligao, Piguran, Kasunman, at Banwaan kan Bakakay. At sa iyon, nagkataon ng mga bansa na siya dito yung kapalibot sa ina na tawanan dito natin sa Eritrea. Sa kanyang veterinary office o kan probinsya ng Albay, sa panganap ni Melia, nangapodan ginara sa mga hog racer sa bilog na probinsya ng Albay na maging maikapos na pagkanagada ang sa ibang tigatanan ng mga origman ng Sinda, nagigibo man yung kadagos na monitoring ng mga origman dito sa yung probinsya. Sindang na Bareta, Ans Galero, DCD. Nagpatanid ang sarong eksperto sa pagsayang ng mga bakuna kontra sa COVID-19 sa mga pasyenteng dai masipot sa itinalaan na pagbabakuna. Ina pahayag ni Dr. Ron Jen Sulante, infectious disease specialist kan San Lazaro Hospital na kun na-reconstitute ang vial as hindi man nakaduman ang pasyente masasayang sa naining.
Sinabi niya na kay po na iguan ni talaga nin backup na kung ang recipiente dai makaduman sa aldaw kan pagpapabakuna ang backup ang dapat naturukan kan bakuna. Idinugang pa man niya na ang sarong vial nin bakuna pwedeng itao sa 4 o 5 pasyente. Tinawan ni Linaw kan Department of Interior and Local Government na daisin da pwedeng mag-orden na periton ang mga Pinoy na magpabakuna kontra sa COVID-19 kung habo man na magpatudok. Sinabi ni DILG Undersecretary Ipimako Dinsing na sharing sa pahayag kan Department of Health dahil sindauyon sa mandatory ang pagpapabakuna dalanta suwa ini sa medical right kan sarong persona. Sharing man, kakauronon ninda ang publiko para ipaliwanag ang importansya kan pagpapabakuna para sa senang kaligtasan asin proteksyon. Idinugan pa man niya na bako sa diri kan estado ang lawas ng sarong Pinoy kung kaya di man ninda pwedeng periton asin bako sindauyon sa mandatory vaccination. Inagad kan Department of Interior and Local Government sa mga local government units na maghanda nin malinig na listahan kan mga maresibi nin bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na makikipag-uron sinda sa mga local government units na dapat malinig ang listahan kan magiging recipiente kan bakuna. Sa iyong sinabi, neba ini sa listahan kan mga beneficiaryo kan Social Amelioration Program kan gobyerno na nagkaiguan ng problema dalan tabaralanggado. Idinugan pa ni Malaya na iba ang vaccination dalan ta iguininin pre-registration, may appointment system asin bago mabakunahan maagi sa clearance hearing sa screening. Miyaras tanto inako ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na ang pinakadakulang hagyat sa mga local government units sa COVID-19 inoculation drive iyon hababang pangangaipo o demand kan mga residente. Sa iyong sinabi, na hababang pangangaipo para sa bakuna iyo ang bako verifikado na negatibong informasyon na nakukuha kan publiko sa social media. Idinugan pa ni Malaya na ang mga nagluluwas sa social media iyo ang nakakadisganar sa publiko. Sinabi niya na dapat mapasabot ang publiko na ang gabos na bakuna na aaprobaran ng gobyerno nag-agi sa tamang proseso. Sinabi ni PNP spokesman Brigadier General L.D. Brandy Osana na 70% kan Philippine National Police ang handa nang ipaluwas para mag-antabay asin siguruhon ang mga bakuna sa COVID-19 asin inoculation team durante kan roll-out kini. Sa iyong sinabi na ang tunay na bilang kan deployment ng mga police madepende sa pangangaipo kan mga vaccination site. Idinugan pa man niya na maski kadakol ang trabaho kan mga police na masiguro ang seguridad sa vaccination rollout, nagtao man siya ng asigurasyon sa publiko na ang anti-criminality operation magpapadagos manggiraray sa tabang kan iba pang law enforcement agencies. Hinagad kan Makabayan Block sa Kamara de Representantes na tauanin prioridad kan gobyerno sa COVID-19 vaccine ang mga paratokdo pati naman ang mga estudyante. Sa House Resolution 1574 na naisumitir kan Makabayan Block napapalaman sa kahagadan sa Interagency Task Force na tauanin prioridad ang mga paratokdo asin mga estudyante. Sa vaccination program tanganing makhanda sa pagbolta sa eskwelahan sharing man maprotiran ang diretso sa salud asin edukasyon sa tao kan pandemya. Siya nang sinabi na dai sa listahan kan mga makakaresibe ng COVID-19 vaccine ang mga paratokdo mantang di man kasabay sa listahan ang mga estudyante. Miyaras tanto hinagad ni Senador Risa Ontiveros sa bagong bilugo na Job Recovery Task Force na tabangan ang mga obrero na maprotiran asin daing COVID-19 ang lugar kan sa indang trabaho.
Sayang sinabi na dapat siguruho na ligtas asin dai magiging COVID-19 hotspot ang mga opisina, pabrika, asin iba pang lugar nin trabaho sa nasyon. Idinugang pa rin ng Tiveros na bigdalauman na dakol ng mga establishmento ang pwedeng magbukas asin makabelta na sa negosyo na daid dapat magkausa para magdakol ang kaso ng COVID-19. Sinabi niya na dapat hilungon man kan Department of Labor and Employment ang epektibong naipapasunod ang mga regulasyon sharing sa physical distancing, paggamit ng face mask asin disinfection. Ngayon, bastante iba pang detalles kan Bareta. Ipinalawas na kan Philippine Red Cross ang sendang mobile vaccine clinic para magbakuna sa 183 na mga aki sa Metro Manila kontra sa tipdas asin rubella. Sinabi ni PRC Head for Health Services, Mark Abrigo, na sinda nakabakuna na ng 175,000 na mga aki kontra sa polio, tipdas asin rubella sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon asin Visayas. Sa sinabi na kung mag-abot naman ang mga bakuna kontra sa COVID-19, matabang man sinda, matang preparado naman ang sendang vaccination team. Idinugan pa ni Abrigo na ang mobile vaccine clinic, igwaning cold storage facility asin duwang inoculation station. Naglansar ng 29 billion pesos na kambal na programa ang Department of Agriculture tanganing maibangon ang lokal na industriya sa epekto kan African Swine Fever. Inilansar ang Integrated National Swine Production Initiative for Recovery for Expansion and o kaya ang bigapod na Inspire asin Banta ASF sa barangay o Babay ASF na matutog sa mga hog repopulation nin mga orig tanganing masiguro na sufisyente asin abot kaya ang presyo kan mga produktong orig. Ang Babay ASF may pundong 1.5 billion pesos tanganing mapugulan ang paglakop kan ASF mantang 500 milyones pesos man ang itinagama na daing interes na pwedeng bayadan sa laog ng 3 hasta 5 taon para sa mga saradit na nag-aataman nin orig. Tinawanin sarong opisyal kan Department of Education in Markang 8 sa Sampulo ang implementasyon kan distance learning sa nasyon sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sinabi ng Education Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio na ang grado niya base sa pagiging professional kan mga paratokdo. Sa iyong sinabi na dai siya naniniwala na dapat tawan sana o pasang-awa sana sa pagsasabi na sa pagiling niya masalangkaw ang 8 sa GIS ang dapat na mangyari. Idinugang pa man ni San Antonio na maog masinda ni marahay sa resulta kan distance learning na ipinapasunod kan mga paratokdo sa nasyon. Nagpahayag ng kaaditan ang Commission on Human Rights sa poster kan pelikulang Tililing sa pagsasabi na dahil man ini nagpapailing nin sensitivity para sa mga may mental health issue. Sa indang sinabi na mantang sinda naniniwala na may artistic freedom ang mga personang nasa likod kini, sinda na aditman sa pagluwaskan poster na nagpapailing nin stereotypical asin diskriminasyon sa imahen kan mga personang may mental health illnesses. Ididugan pa man kan CHR na kadakol ang nakakaampang ni iba-ibang mental health challenge na nadidefisidan na makakuanin tabang dalan sa stigma kung kaya dapat mas maging sensitibo sa pagtukar kan sira na issue lalo na sa lado nin mass media. May arestando sinabi ni Justice Secretary Maynard Guevara ng Philippine National Police mahiras sa National Bureau of Investigation ng ebidensya na nako kini may kinaraman sa kaso ng pagkagadan kan flight attendant na si Christine Dacera. Sa sinabi na ang police ang mahiras ng ebidensya sharing sa specimen, garments, mobile phone sa NBI,
Mantang ang NBI naman ang makompleto asin magibo kan final report. Idinugong pa ni Guevara na matapos ma-receive kan NBI ang mga ebidensya halo sa pulisya, matatapos naman kay ni ang investigasyon sa laog ng sarong semana asin masumiter na nin final report sa Department of Justice. Mientras tanto, mas efektibo ang sibil, madiplomasya asin magalang na sistema nin pagatod nin mensahe sa sarong haloy ng kaalyado araw kan Estados Unidos, lalo na sa isyo kan Visiting Forces Agreement. Inang reaksyon ni Committee on National Defense Chair, Senador Panfilo Lacson, sa mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte kung gusto kan Estados Unidos na magtinir ang VFA, they have to pay. Tinawan ni doon ni Lacson na dapat presyuan ang importansya kan VFA sa Pilipinas. Sigun sa iya, ang siring na pahayag yung bako harayong magatod nin impresyon na ang Pilipinas iyo nasyon kan mga kotongero. Paliwanag ni Lacson, importanteng may paabot kan Pilipinas sa Estados Unidos ang interes kani sa araram kan nasabing kasunduan pero posibleng mas makuapa sa ibong nalado ang mensahe kung ang gagamito ng sistema madiplomasya. Enot kani sinabi man ni Lacson na kaipuan kan Pilipinas ang VFA kontra sa paglaog kan China sa mga teritoryo kan Pilipinas kay Ibana ang West Philippine Sea. Punto ni Lacson, dahil pwedeng mawara ang balance of power na darakan Estados Unidos asin ibang kaalyado para sa national interest asin territorial integrity kan Pilipinas. Ipinahayag kay Presidential Anti-Corruption Commission na may kukonsiderar na zero backlog na ang mga kasong pugol kan sa inyong opisina. Sigun kay PACC Commissioner Greco Bilhica, kan Disyembre 2020, sobra sa 9,000 na mga kasong administratibo ang naisangat na sa sendang opisina. Sinabi niyang natapos na ninda ang nasabing kaso kung saan naisangat na ninda ini sa opisina kan ombudsman asin iba-ibang korte mantang nasa 200 sa sana natatada sa sendang pigtrabaho ngunyan. Sigun kay Beleka, dakol na kasong pigsusumitir sa enda alagad kan aramon kan ahensya asin imbestigaran nagluluwas na puro masana sabi-sabi o uring-uring kung kaya dahil napanrohan ang complainant. Aminado man ang opisyal na defisyon labanan ang korupsyon asin sigararay na ipinag-insistir na lalong magiging malala dahil sa paabuto na eleksyon. Yan mga tugang ang detalyas kan mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pangarakan mga pagariba, Big Boy Tanay asin Marcian Madrid sa Lado Technical. Ako po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos ang sinong pag-antabay. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely. Wala ko
akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa protection.